Kuli mitundu ina ku dziko la Ethiopia omwe zikhalidwe za makolo amadzitengera kokuya mpaka tsiku la lero. Amakalula kamwa zawo ndi kumayika zimbale m'milomo zikuluzikulu, kuika zima tattoo zoopsa m'matupi mwawo. Ali ndi zichitochito zochuluka zomwe anthuwa amadzitsata mpaka tsiku la lero. Anthu awa ndi ndani? Amapanga izi chifukwa chani? Miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku imayenda bwanji? Ine ndi Dini Studios, khalani pompo poti ndakubweretserani zambiri. Osayiwala ife a Dini Studios timatha kukutsatsirani malonda anu aja ndi kudziwidwa ndi anthu ochuluka. Malonda samagulitsidwa kumpanda, tilankhuleni pa manambala mukuwaonawa kuti timvane. Azimayi ndi atsikana a mtunduwu amadula milomo yawo kuti azitha kuvala zimbale zomwe mukuzionazi ngati njira yodzikongoletsera momwe inu mumavalira ndolo komanso zibangiri. Kukakhala kuti kuli mwambo wina wake m'mudzimu, azimayi ndi atsikana amavala zimbalezi ndipo zomwenso zimatanthauza kuti sakuyenera kuti adye kapena kumwa kanthu pa nthawiyo. Mtsikana yemwe sanakalule milomo yake ndiye kuti sanafike pa utsikana weniweni, chidule ali out of fashion. Ndipo ubwino wa kukalula kukamwawu ndi woti amuna aderalo amakopeka kwambiri ndi zimenezi, muja momwe amuna ena amakopekera ndi kukalula m'makamwa mobisikamo. Ena mwandimvetsa ndikukhulupirira, zili bwino ngati zateno. Ndipo okalulidwa choncho ndi odula pomukwatira kamba koti ng'ombe zingapo zimayeneka zigwe kwa okwatirayo. Amakalula makutu awo ndi kumayikanso zimbale zimenezi. Anthu awawatu ali ndi zichitochito zochuluka zedi ndipo nthawi zambiri amapha ng'ombe ndi kumamwa magazi ali a fresh choncho. Ku dzikoli kuli mitundu yosiyanasiyana ndi zikhalidwe zosiyanasiyananso. Muja momwe kuno kulili Atumbuka, Asena, Ayao, Ochewa ndi ena ambiri. Zina mwa zikhalidwe za uku sizongojambulana paliponse mmene kuno timangojambulira munthu akatisangalasa. Wayenera kumulipira munthu aliyense ngati ukufuna umujambule olo chili chithunzi ndipo umalipira pafupifupi 15,000 Malawi kwacha. Anthu awawatu amakhulupirira kugwiritsa ntchito zinthu zopanga okha monga nsapato, ziwiya komanso mowa ophika okha. Amasonkhana kumalo komwera mowa posaona kuti uyu ndi mkazi kapena mamuna. Ichi mukuona mzimayi atavala mukhosichi chimatanthauza kuti iyeyu ndi okwatiwa ndipo ali mu system ya mitala. Mkazi woyamba amavala chimodzi chokha monga momwe iyeyu wavalira. Mkazi wachiwiri ndiye kuti ziwirinso. Wachitatunso chimodzimodzi. Akakhala kuti siuli mu system ya mitala ndiye kuti mzimayi samavala zimenezi. Mwachidule ndikuonetseninso mtundu wina mbali ina ya deralo. Uwu ndi mtundu ochedwa Hema. Awa ndi anthu otinta tsitsi komanso amazidinda m'matupi mwawo zima tattoo zikuluzikulu pozikongolesa. Amadinda ndi zitsulo za moto m'matupimo ndipo amakhala ndi mabala osasimbika omwe amatha masiku ochuluka kuti achire. Moyo wa anthu awa amadzuka kummawa kumwa kamowa kenako amapita ndi ng'ombe kumakazidyesa. Awatu ndi eni ng'ombe ku Africa kuno. Amakhala ndi zisangalalo zosiyanasiyana zomwe amavina ndi kumwerera. Zina zambiri sindikuonesani kamba kuti ena amazunguzika nazo m'maganizo. Koma anthu awawa amadya nyama ya fresh akapha ng'ombe kumangodula mapisi ndikumatafuna choncho mmene ililimo yosaphika yosaotcha yosapanga kanthu. Ali ndi masewera omwe amayimika ng'ombe mulaini ndipo amuna azilumpha ng'ombezo ndipo yemwe wakwanitsa kuteno amakhala wafikadi pa mamuna ndipo amayenera kukwatira akazi am'mudzimu. Moyo wa anthuwa ndi wosangalala ndipo ndizabweranso ndi zambiri kusogoloku. Gawani uthengawu.